tuko turabona ba Mimi Mihaye ba Kigingi bagenda gukinira amafilme ibiganiro baza kuririra ku mateleviziyo mu Rwanda ngo bimeze uko mbe urazi ijya visibility ijya fan base batwara mu Rwanda y'abarundi ko bariko barategura ukuntu bazotera ubwo abarundi bamaze kuba benshi nkuko byabaye mu myaka iheze ikimbabaza cyane rero ajya amateleviziyo baza gukorera ku ibiganiro niyacoza igihugu cacu igituma kinga ariko arakoreshwa n'u Rwanda atavyazi ariko arakoje gukora ibiganiro performance zo muri Jen's comedy ajya muri comedy night yose yaragiye sivyo Kigingi mu gihe uburundi n'u Rwanda biteye kubira cyane wa Mr Tubane neza muri vya bihe bari ko badutukira president ya baramutumye ko muri Jen's comedy bamva bamaze kumutumako sinzi akantu yavuze igihe bari kwatuka president ahubwo ati twubahiranye n'icubahiro wacu natwe iwanye ntumwubahuka bahise bamukasoringa kuri affiche ibaze ati bamukuriye kuri affiche kubera iki ahubwo ikintu saba aba journaliste mu biganiro vyacu nje vyose narabasavye ntibazosubire kunzanira izina Chimamanda jewe ujya ntitunganya sinovuga influence arayinduje muga ntitunganya mind then ishobora gutiramana no mu urubatse gakodi we jewe ujya ntitunganya ivyiyumviro bro utubatse. Hello bakunzi ba Gatech TV, uyu ni Mr Vibe. Ni Mr Vibe yamabazanira vibe mu kiganiro icarico cyose, okay? Mubona yuko nabazaniye umuntu bita umusesanguzi. Yamazanana na vibe, subiramwo vibe. Mr Vibe. Ni Kodi da Black. Kodi da Black, Kodi Bohoni, Kodi Patrick. Aho sena yanje papa. Musaza amazina ninde yaguhaye bro? Amazina abantu benshi bagenda baya. Hariho nindi zina yitwa Simba ndo. Namazina abantu bagenda. Rigure urongera ko Kodi da Black umusesanguzi. Yes. Sharapura ninyongereye ko merci. Yeah, turaguhaye kaze muri studio ya Gatech. Asante sana kunyakira muri studio za Gatech TV. Iyo ndahari kenshi mba nishimye kuko ni heza. Aga climatisere na kayasho arayibora abantu badukurikira. Vraiment hameze neza cyane. Asante sana. Twe turagerageza kwitaho abainvite kugira bagire vibe. Yes musaza ndakuzanye inyuma y'ikiganiro twakoranye na fapase. Habaye ama commentaire menshi aguponda. Andisinga. Yeah. Vuga tuno muhungu yubahutse yurira igiti kiturirwa ari we Simbizi wa Semavumba. Twarasomeye hamwe ry'ama commentaire amwe nizere ko nawe winjiye mu commentaire kuko warambwiye ko witaho ivyo abantu bavuga. Yes ndavyitaho cyane. None wewe wabifashe gute mon frère? Ibi biganiro duha abantu turabiha abantu bashonje, turabiha abantu bahaze, turabiha abantu barushe, turabiha abantu baborewe, turabiha abantu bataborewe, turabiha abantu baryohewe, turabiha abantu bashavuye, turabiha n'abagore bagwanye n'abagabo, kandi turabiha n'abagore bakubiswe n'abagabo. Rero bivanye mwese na situation yarimwo gutanga commentaire yifuza cyangwa commentaire akuye hariho hose biratahuritse. Kuko umuntu urashobora kumuzana ikintu ugasanga siyo vibe yarimo ategeza kukubwira ivyo ashaka. Rero ivyo sindabita ko mwanya cyane muga kenshi iyo wanditse commentaire inyubaka abari bon muga kenshi kinyohera. Iyo wanditse commentaire ndisinga hari umuntu acaza kunyishurira mu kwaza cyane. Kumbure hewe narakibonye man bugira afite bakunzi bro. None yeah ne big up sana cerebre bro. Urazanye cerebre nayikoreye abantu. Nandi ndi mu bacerebre. None wowe kuvugira Kigingi wisonzika ariko nawe urakeneye quelque chose. Jewe mani jewe ibintu mvuga ukuri unkunda ukankunda unyankukanya kandi mvuga desa nova ndagerageza gusoma urusa kugira ndaruzanira abantu ndabazanira ukuri ko hari abantu babona ibintu biba batazi ukuri kwavyo mugaje ndagerageza kubishira muri reality ya nyavyo hama abantu nkabaha ibintu vyabo. Rero nyamba navuze Kigingi nuko hari ibintu yaba yakoze bitameze neza kandi sinzoreka kubivuga nzokwama ndabivuga pe umuntu wese azokora ikintu kitagenda neza ndi hano kugira ndakivuge kandi sinzoza muri ryasasi yabaneri nati baza batuka abantu je nzokoresha diplomacy y'ubusesanguzi. Yes. Yego ya nizere yuko abantu bamaze kuronka inyishu zinaziriye yuko ico kintu rangirije ko ni ciza cyane kandi nta muntu yobideha cyane gose. Yes
hanyuma hari ikintu nagomba twinjiremo kodi urabona yuko tumaze igihe tubona bombora hagati ya twebwe na baba banyi bacu abanyarwanda yes wewe kuyitira umubano si mwiza kabisa nkuko bivuze ariko tukabona hari abantu baguma baja mu gihugu cabo ntitona batsina ego ibi bintu bivuga ku iki bro ibi bintu menti phone amanda bivuga kandi abantu bazobona yuko je ntarira busema je de black parce que ndagerageza kubazanira ukuri nkuko bivuze tiko turabona abarundi cyane cyane abakinyi ba filime baba bari kwarirukira mu Rwanda baza gukorera ibiganiro ndetse baza mu gukina n'amafilime ariko ntitubone baza mu Burundi ni wacu yes sivyo yes icambere kimbabaza je namanda bivuga ndabisubiremo barashobora kuba bariko barakoreshwa na leta y'u Rwanda atavyo bazi canke babizi ntavyo nzi bashobora kuba bariko barakoreshwa na leta y'u Rwanda babizi canke batabizi ati gute tuko turabona ba mimimi hoye ba kigingi bagenda gukinira amafilime ibiganiro baza kuririra ku mateleviziyo mu Rwanda ngo bimeze uko mbe ndakubwire Rodrigue mbe urazi ijya visibility ijya fan base batwara mu Rwanda y'abarundi ko bariko barategura ukuntu bazotera ubwoba abarundi bamaze kuba benshi nkuko vyabaye mu myaka iheze gasubiremo ko kandi umunyarwanda kugira gufate amanza kwigarurira abiwanya rabo kunabiyegeza imitima yanyakayigarurira fan base kayizana sivyo burya bari karategura ikintu kidasanzwe nyamno musi mimari karajayo nyamba kinkari karajayo nuko ari karatwara y'abarundi batuma bakurikirana cyane sivyo kugira ngo barabukuntu badutegura ikintu kitameze neza banze batwiyegereze batwikana abana beza sivyo ikimbabaza cyane rero ajya ama televiziyo baje gukorera kwibiganiro niyacoza igihugu cacu niyo apresent igihugu cacu avuga yuko mu Burundi ari mu mwavu mu Burundi ataco bihambije mu Burundi ara inzara ibishe mu Burundi hasa nabi hasa no muri dushe idakorofye nahone urumva bamwe baducafuza none sinaba nabivuze ujya kiramani akinana na mimimi kwaye sivyo ari mu batutse president wacu igitutsi kinakomeye iyo video nzoyibazanira ni muyishaka kiramani yatutse president wacu muguno umunsi mimari karagenda bakina n'amafilm yaratutse nyene icubahiro se barundi nize ko mimimire tuza kumushikira ka tumanze tuje kuri kigingi kigingi aheruka gukorera ikiganiro sinzi TV raho kwa murinda habi Irene ubona yagiye ahantu henshi ariko cyane Irene yarahatevye hariho ibintu uri kurumviriza ikiganiro asigaye agomba no gukoresha amajambo y'ikinyarwanda hari abantu bavuze ati ibi bintu ntabyo dushimye nk'umuntu afise ijambo nk'umukomediye mu gihugu cacu wowe bivuga ku ikimara bro kigingi no muvuga ko vyinshi kigingi we wari karakoreshwa pe mu buryo bweruye n'u Rwanda kuva twugara imipaka kigingi yagumya ko aje gukorera ibiganiro n'amakomedi ndaguha karorero uze reka tuhateba ahantu igituma kigingi ari karakoreshwa n'u Rwanda atavyazi ari karakoje gukorera ibiganiro performance zo muri Gen comedy ajya muri comedy night yose yaragiye sivyo kigingi mu gihe uburundi n'u Rwanda biteye kubira cyane waka reka rengaruka ikibisuko yagiye gukinirayo ariko uburundi n'u Rwanda biteye kubira cyane waka ahubwo reka tuyage ahari karakorera ivyo biganiro televiziyo yitwa Igihe benshi barayizi televiziyo yitwa Igihe mu Rwanda niyo yirigwa iravuga kandi niyo yashikiriza cyane ibintu vya M23 ivuga ngo vya M23 ukuntu yasevyanye n'icubahiro wacu yavuga ngo n'icubahiro wacu ngo avuga ibintu vyo kujya gusa ngo nta miterambere ivyo vyaca kuri TV yihe Igihe ngo yorora ngo isazi ngo yorora ngo inyo ivyo abanyarwanda baza barabivuga kuri rya televiziyo Igihe nyene badisinga president wacu urumva bamwubaka mu gihe twe tutarigera twubaka president wabo papa uravyumva bavuga nibo bariko baravuga ko president Neva son excellence general major ariko arategura ihonyabwoko ku banyamurenge bari mu minembwe mugaragaje dutangara ati none ko abanyamurenge mu Burundi babayo za Musasa bariyo za Hehe bariyo ko kwatohera ihonyabwoko ku bari mu Burundi ijya Igihe niyo yagerageje kudestabiliza Burundi kugira ngo Burundi mu makungu babone nkari igihugu cabicanye cabamesha gusa babicishije ku ndongozi zacu umugambwe wo ntako batawugira ngo imbonera kure ngo zaramaza abantu ndibaza urabizi sivyo iyo bivugwa na televiziyo Igihe ariko twarabonye Prito Alfred Obe
benshi bamenye nka Kigingi ariko arakorera ibiganiro kugira iki bereka abarundi yuko ari abantu beza bariko babanje gupromotinga irya show yagiyemo kugira banze bereka abarundi yuko ari abantu beza kumbe ariko baragarukana ya fan base kuko deje abarundi twamaze gucugwenge umurundi ntushobora kumwemeza ikintu papa ariko kodi tukiraho naho uri kuravuga ivyo bintu Kigingi turako yamamaje ibikorwa vyacu ariho nk'aba star dukurikije kuri ka video nakweretse yaravuze ati jewe Kiriku yaraje arakubita kubyo uko jewe nagiye kuri stage ndabura ico nkora ico kintu ego yaravuze ikintu ciza avuga yuko umuziki w'u Burundi n'u Rwanda mu Burundi batacirukira umunyarwanda kuko mu Burundi hari amahiti song menshi ico ni ciza mugabo nyamba wori umustar n'umuntu abantu bigira ku ibintu vyinshi papa star urazi ico bisobanura n'umuntu amurikira abantu bashobora kumwisunga kugira ngo bakore nk'ivyo akora uno musi uri kuraja kuri televiziyo yadisize president wacu yamututse peu importe nibiki ibi bintu ni politique nta kitemo politique papa nta kitemo politique kuko nyambura umunsi abanyarwanda bariko baramwiyegereza bakeneye fan base y'abarundi urazi ko batera ubwoba abarundi uribuka igihe mu migwanire muri Kongo baza bavuga yuko ubunyene M23 gire atake Bujumbura kugira abarundi bahunge nka 2015 se bazana ibihuha ngo abantu Bujumbura ngo aheze ngo intambara ngo nibiki bafashije na za RPA sivyo abarundi barahunga abeshi banahunze nta numwe yarara ahantu manifestation zariko zirabera abeshi bahunze babibera ruguru mugare te y'u Rwanda nyamba iteye ubwoba abantu bifishigire bakoze uko abahungiye imahama bose mu Rwanda b'abarundi uno musi nta numwe yemerewe guhunguka ko barabonye ko bahenze rero te y'u Rwanda urabona nk'ubu twumvise yuko bariko baragerageza gutera Burundi president yarayivuze ko bamaba bariko baragerera amajanja gutera Burundi nta utabizi ivyo ninde atabizi ba mu Burundi u Rwanda kwamba gwiteguriye kudutera rero ikimbabaza nuko ba mimi bacaja gukora ibiganiro na babandi badutuka basi ntibashiremwe n'ubwenge nabuke ego business ni business twoyivanga n'amaranga mutima mugabo ariko barakoreshwa none Mr Vibe ndakubaza baja gukorera ibiganiro mu bundi nta mateleviziyo ahari akazi bakora ku biganiro yagateke si televiziyo ikaze mugabo kugira umwicarike ngaha mu Burundi kugira umwicarike ngaha kuri televiziyo yawe agusaba amafaranga usaba ivyunguka sivyo agusaba amafaranga mugaha hari yarafata itike y'indege ararisha amahera kandi no kubiganira azobiri actually again urumva kubera iki erega bariko baradusuzuguza mu makungu twebwe nizere ko Chris badusuzuguza nabone barisuzuguza bayido erega site tunye dusuzugurika ko uno munsi Uburundi twibereye ku muvuduko w'iterambere urumva ugusuzugura muri kanini ivyiyo wowe wirabire target yawe izi fan base bariko baratwara mu Rwanda nibazizene kwa televiziyo Burundi none bazokomaza guhiga ama-support hariya mundi erega zia televiziyo zo mu Rwanda zo zakujirwa n'abanyarwanda ariko kodi tukiraho abanyarwanda nabo uri kurabiraba ibi bikorwa bya Kigingi ba Mimimireye n'abandi ba Dramati bamaze kuja mu Rwanda ntibirabwa mu Burundi gusa bro no mu Rwanda birarabwa none nimba abanyarwanda babonye ati kwa muntu twara tubona kuri televiziyo ngo uyaje nta nico nikibi bro mu Rwanda n'abanyamacakubiri bro none dufate Joachim imyaka yirutse mu Rwanda yakuye yiki nubu ni yari yamayo akura yiki ahubwo aravuga ati igipeti cyo mu bundi kigitera hamwe rero nizo mentality bagifise mu mutwe bro buryo no musi nyambo no musi jewe tujanye mu Rwanda nanaka ntibadukonsidera cyo kimwe baracabona yuko hari abantu bameze nk'utunyeshamba nk'udukoko two mwishamba atagaciro bafise mu bantu rero tuze turaraba aya macakubiri bariko baratuzana miyo tugiye mu Rwanda ko atazogaruka tugira kingaruka no mu Burundi wacu twico twanka aha mu Burundi na sende David yashize imbere kuva 2005 ngiye kubutegetsi nuko ibintu vy'ubwoko yameze nk'ibibinganisha atawusumba yundi ndakubwira iki Mr Tubane neza muri vya bihe bariko baradutukira president ya baramutumye ko muri Gens Comedy umva bamaze kumutumako sinzi akantu yavuze igihe bariko batuka president ahubwo ati twubahirenye n'icubahiro wacu natwe iwanye ntumwubahuka bahize mukasoyinga kuri affiche muri Gens Comedy eko kijye yari yatumiwe bamukuriye kuri affiche kubera iki wumva atari ya politique bazana mu entertainment ariko Mr Tubane kijye gihe bavuze yuko yari exageye gute kandi na video we nawe wabonye
narayibonye ya video yavuze yuko tibanyarwanda bene wacu turabasavye mutwubahire president wacu ngo twubaha president wacu ico cyo tuma ariko hari abavuze ati nizina giwe nico yaragiye kurondera mu Rwanda kaca yinjizamo ako kantu oya hakubimbwa kumuhagarika bro muta hakubimbwa imyaka ijana bintare umunsi umwe bakwica ariko muri rya agence ntibari bazanye none yavuze president Mr Vibe nike kibi yavuze hajya ikintu kimwe kibi yowe yaravuze muri bijya ariko benshi bamwagiye muri rya video bamwagiriza ko yashatse kwinjizanya ibintu bitinjizanyamo okay muri rya video yaravuze yuko ageraje muri Genesis Comedy wapi okay reka tuje mu Rwanda Kiramani ntiyatutse president burya bugabo bw'ubukuri bwanzovu bwose ntibwatuka president ntubizi aba journaliste ntibatuka president wacu mandi ibintu vyishana no kubera ikiboba ntibari muri entertainment tubane neza naho yatutse mugabo aramukasorira duca ubwenge bro abarundi duca ubwenge ko nyambu no munsi Mimi na Kigingi na Joakimu na bari narigera na ba Divine ni mu promotionnaire wanje basinzotinya kumuvuga urumva nyamba ariko baridumbagiza mu Rwanda mwumva makuru cyane mwumvise yuko u Rwanda rugomba kutwata karuciye mu kibira amakuru mashasha bro tuba tuyazi bariko baragira amajanja kwata ku Burundi inyuma yaho uvira abarundi babatabiriye ubwira bariruka za minembwe barabasubira biza basubira goma sivyo bariko barashaka gutera Burundi baciye muri kibira muga byose tuba tubizi ntaho bija urumva abarundi bari magabo ko ugukubitiye iwanyu nzomusanga kumukubitira iwawe ko nawo woshobora sivyo kandi umutegerera kuva muri histoire umunyarwanda dufashe turakubita tukagira tepetepe president yabwiye mu Kirundo ivyo murabizi sinda bigaruka ko sivyo abanyarwanda rero aho nikuntu ko barakwegera abarundi muri ntuzeni kugira ngo berekane umunyarwanda simvuze bose ariko mvuze umunyarwanda cyane mu leta y'u Rwanda kunda kubivugira rimwe mugabo bantu mumbabarire abanyarwanda bose ni leta yabo ariko tukiraho wavuze manzureke mpetse ko bariko baragira amajanje Burundi baciye ngaha mu kibira sivyo mugabo bakiginga bariko baridabagiza mu Rwanda bamimi bariko baridabagiza bagenda biririsha ya Maria na mabibiriya mu kwaha boye mama boye jivyo sivyo nje kuvuga mugabo bariko baridabagiza mbega igihe bodutabira amasoro ngaha mu Burundi nabo bagiye mu Rwanda bogaruka vyogenda gute bo baki ko tuzoba twiko turaraswa naho bari nababahaye indaro gasa bizobora kugira bagaruka bazoburaho baca nibakumure baze dutingira wacu bazotwicira iwacu nakazi kabo kabisa bwico batazi mu Burundi nta musivira hari u Rwanda no buniri twatake papa tubarasa mu bwenge bro ewa nukuba kubita mu mutwe nukuba kubita impande zose abarundi wewe twebwe abarundi ubu twese turaba patriote umurundi nishobora kumusozugurira iwabo cyane kuva kuri baso kandi twebwe ntidutera ko aro nk'abanyarwanda bavuga ati bigiye twe ntidutera mugo duteye turakumomora wala none reba bakuye sasa tubabonesha aho mu bibi ngo mu cibitoki umunsi bariko baravuga ngo abanyarwanda kugira dutere baciye muri Uvire yavuze yashatera umupanga bakuye tugombane kabisa baze turwane ibyabo turabizi tubabonesha kandi ibitero byose u Rwanda rwigeze rutera ku Burundi rwageraje rutera ku Burundi nta nimwe bwigeze bagira akayisiti jamais daravi kuva ku bami bro nta na rimwe bigeze bagira akayisiti aha twovuga baciye ngaha mu cibitoke nta numwe yasubiye inyuma baciye mu kintu nta numwe yasubiye inyuma aho bazoca hose bakuye kabisa karibu kwetu Burundi tubahe kila kitu tubazimane tubaho mukeke urumva kila kitu kiko yes kodi ukiraho turumva yuko uri mu patriote koko kandi nta muntu yitwa umurundi ashobora kwanka igihugu ciwe kiretse atazi vyiza byacu sindaguciriyemo aba bakinyi ba film abantu bafise influence nini ngaha mu gihugu sivyo nukuri ego mu bundi naho hoba hari bitagenda neza baze ivyo bintu bitagenda neza dufuha agashamba igihugu cacu none tumere nk'abacima amanda bajya barundi perdi
tumere nkabaci mu manda vre baze nyamba ari kitageneza dufuka gahoza igihugu cyacu ega nici wacu erega none nyamba no munsi cyuko turakimara amaza naho nzoja muri Canada sinzo kuba kuvuga ko ndo murundi mu Rwanda ho bazobavuga ati je ne vya bicuco vy'Uburundi batwita ibitera hamwe batita ko turi jeunesse rero mbarebe bo ndagusubije inyuma gato Kodi hari hakajambo wavuze ati simba ashatse kuvugira hamwe buri munyarwanda ariko mba mvuze leta ariko nawe ukaba uri kuravuga ikintu cuko ati abarundi ntibakwiye kuja ku mateleviziyo yo mu Rwanda kandi abanyarwanda nabo ntitubona bazino none wumva utari kura warabonye umunyarwanda je ukuri ariko none wumva wewe politiki utari kuyinjiza mu bene gihugu bitari bikwiye kugenda uko bro jewe ahubwo twebwe nibo bayitwinjiyemo kubera tubona hafi ntitwabasha kubona ivyo ariko baragira we kubera ikibo dukoresha ivyo bashaka muga twebwe ntibadusubirize mu nkoko sivyo uno munsi ariko tuko turakorera ibintu iwabo mugabo bo nta nimwe turiko turabonaza mu gihe c'abaririmbyi baza mu Burundi bazana ba infiltre nta utabizi u Rwanda rushobora kugutegurira intambara imyaka 10 ukitegura kandi ukayitegura ciye kubiwanyu urumva bajya abantu bari ko barirukayo zohava rusanga muri aribo bahindutse ba infiltre bamaneko bo ngaha mu Burundi baje kutuneka aribo batanga amakuru kubera ko politike u Rwanda kuri ayibashiramwe bukebuke navyo baramenya ariko ndanabatahura mugaba abone yuko umuntu arinze yiyumvira kwica bene wanyu kwica abavyeyi bawe kwica abagenzawe nawe ukagumuza kwikuba ku mbugi wiwe nawe azoguharukira bariko barashaka kutumena imitwe abanyarwanda baturasi batwishe muga wewe ugumuza kwidabagizi wabo umengo uricana cigitamba mboga cigishi nate kigenda casamye bra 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 bro tubone mbana nta ndakwanga gukundira umwana jewe rero sinzoje mu gihe zoyemeza je numufasha indege je do black ikambira ngo ca mu Rwanda nubwo ati hagarara nivire nuvuga ati s'il vous plaît hagarara nivire kandi nizere yuko ivyo atagwa nkoro urimo ngo wanka abanyarwanda ahubwo bikora kubwo gukunda ahubwo ukuntu leta yabirikira dutwara ukuntu igomba gukoresha abarundi nabi ukuntu ibigomba ku basi ntitwumvira impiwe kandi isi twenyene tubanye nabi n'u Rwanda muri Kongo berirwa barica abantu muri Tanzania ntariko baragira amajanje ntara yakagera kugira batanguze intambara mu Rwanda u Rwanda Ubuganda ntubizi niba amabarabara umengo imigendanire ngo bayuguruye vuba kubera bafashanye idiri yo muri Kongo ubundi bw'u Rwanda nta narime bigera rutekana mu gihe ibihugu bituranye bibaye amahoro urumva igihugu cy'u Rwanda jewe simvuze bose ariko zuravyumva ko ndavuga leta yabo umengo nakantu nyene kagashetani kiziye muri yase kugira ngo ashobore kuza karabuza umutekano watuye muri yase niko no bivuga ahubwo ikintu sababa journaliste mu biganiro vyacu nje vyose narabasavye ntibazosubire kunzanira izina Chimamanda jewe ujya ntitunganya sinovuga influence arayinduje muga ntitunganya mind Deni shwa gutiramana no mu urubatse Kodi we jewe ujya ntitunganya ivyiyumviro bro utubatse none kubaka je mbere wanashima abantu benshi barashobora kuvuga ati uri umwana ivyo ukora bro je ndi umuntu akurikiranira hafi ubuzima bw'igihugu ariko kuba ukacimamanda kumurusha mind umuntu asumira umuryango bro none je ubizi gute ko nawusumira bro petit urambona ukamengo ndi umwana ariko umuntu aba yahoye n'ibibazo byinshi yararenze igihugu kimwe bibiri bitatu ashika muri Amerika nturava ngaha bro nikanda waka histoire gato y'Chimamanda kugira agende bugi chance zirakora ndaza ashobora kuba utazi ngene Chimamanda yagiye muri Amerika Chimamanda yari mengo muri Kenya yamba atari Zambia acahurirayo n'umugore bari mwishuri ry'ibiragi ujya Chimamanda yarabegeye yagira ibintu vy'ibiragi bacahurirayo n'umuzungu w'umukecuru bahuriyeyo n'umuzungu w'umukecuru Chimamanda baca baragenda no aca mujana muri Amerika kubayo ujya Chimamanda agezeyo yaciye yihinduka wa mukecuru uravyumva Chimamanda yihindutse wa mukecuru ubu yaciye atwara umugore w'umuniger ari kumwe n'umugore w'umunigeria kandi w'umuragi bashobora kuba bavanye no muri Afrika
Chimamanda afise umugore w'umuragi wo mu Nigeria rero uku kuba yaragiye muri Amerika nishaze niko nawe Rodrigue tucanye ngaha muri Agate ejo tuvyuka numva ngo ri Canada nisanzwe Chimamanda urumva yajanywe n'umukecuru agezeyo yihakana uwo mukecuru ati rero ntakurusha mind kubera nivyo yashitseko ni kubera amachance. Yes nanje yanshobora kuvyuka sanga ndahandi hantu handi hakaze kandi no mu Burundi harakaze by the way. Yeah Kodi reka tugushimire. Naye ndabashimiye cyane kandi nizere yuko akama wateye abarundi bagenzi bacu ndetse n'abanyarwanda muri rusange hari aco bumvise kabisa. Ivyo navuze ni vyinshi ndashobora kuba navuze ibintu bitari vyiza mu nyihanganire ariko murabe vyiza navuze hama duhuriye muri commentaire kugira ngo duhana ivyumviro ndazi yuko wumva ikigano kakimara kumwanya utogenda utavuze nakare bavuze ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bacitwa icana. Yes bakunzi ba Gatech TV turabashimiye ukuntu mwadukurikiranye kandi commentaire zanyu turazisoma kandi mufite ikibazo mashaka kubaza nimero niyo mubona ko kandi mubananye mugira subscribe turangize tuvuga ngo ciao ciao.